Ulun pernah mendengar cendekiawan kita berucap, siapa nang lahir jar di bulan April itu sifat atau karakter kepribadian orang itu banyak condong kepada Nabi Muhammad. Jadi beruntunglah pian-pian lahir bulan April. Bahkan tukang pintol bisa berdakwah. Kayak caranya tukang pintol berdakwah, tulisi di peti pintol tuh tulisi pintol sunnah. Jangan makan kecuali pakai tangan kanan. Jangan makan kecuali baca bismillah dulu. Jangan makan kecuali berduduk. Tulis di pati itu dakwah. Orang hendak makan pintol berdiri dijadi berduduk. Orang pahala pian. Han tukang pintol gitu kawa berdakwah. Kada mesti berdakwah tuh Allah taala. Boy orang makan pintol di cara mahina kayak itu bijuhan orang. Luput tempatnya dakwah itu bisa di mana-mana. Pian besi mobil, kaca mobil belakang pian tuh bisa pian tulisi kata-kata dakwah. Sudahkah hari ini Anda bersalawat? Dakwah itu. Ah, Jusidin, aku belum baca salawat. Ingat orang pahala pian. Sudahkah Anda salat? Belum, Jusidin. Belum masuk atau bang? Ujur juga. Tulisi di situ nah, syukuri apa yang ada. Hidup adalah anugerah Allah. Kan mengajak orang bersyukur karena itu dakwah. Dimanapun kita bisa dakwah. Nah, bisa-bisa kita aja toh menggunakan kesempatan. Ini kada bang. Takakana mobil ditulisin apa-apa kah? Ada ulun suah tetamu mobil tulisannya 9 kali balu. Ujuran 9 kali balu dalam hati ulun 9 kali balu. Lu wow. Ulun aja bang berpandai dalam hati gitu. Betulisan di mobil makanya ulun nyember. Ulun juga mewakili panitia mengucapkan terima kasih kepada inilah usaha maksimal yang sudah bisa kami lakukan. Itulah mungkin sedikit yang dapat kami laporkan, dan untuk kada terlalu banyak memakan waktu, tidak banyak makan waktu nih. Kita persilakan saja kepada Ustadz Haji Muhammad Yanur dari Keluar Tabalong untuk menyampaikan tausiah agama khususan di sekitar peringatan Maulid Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita persilakan kepada Ustadz Muhammad Yanur. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal masjidit taqwa litadhkiri maulidi sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam muassis taqwa. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمد الذي لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى وعلى آله وصحبه الذين نالوا المرتبة العليا والمنزلة القصوى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور أما بعد. Yang mulia para habaib dan para syaraif, anak cucu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, banyak sekali berhadir di tengah-tengah kita malam hari ini. Sebagian ada yang ulun tahu, di antaranya ayahanda kita Al-Habib Abdurrahman Al-Habasyi. Di samping kanan beliau akhina saudara ulun Al-Habib Zain bin Sulaiman Bahashim. Juga ada di belakang ulun Habib Saleh Bahashim, Masya Allah, ketua Rabitah kita, Masya Allah. Dan para habaib yang lainnya yang ulun muliakan, para tuan-tuan guru, para alim ulama yang sangat kita ta'zimi, yang sangat kita muliakan, bil khusus guru-guru kita yang tadi telah membacakan ayat-ayat suci Al-Quran kepada kita sabarataan.
serta yang ulun hormati segenap para pejabat pemerintah yang berhadir, serta ketua takmir masjid dan seluruh panitia penyelenggara, hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun muliakan. Mudah-mudahan semuanya yang hadir dapat rahmat yang banyak dari Allah, tidak pulang dari acara ini melainkan barataan dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah, serta barataan doa-doa kita cepat diijabah oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Malam hari ini kita berkumpul ada di masjid yang mulia ini untuk merayakan maulidnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mana disebutkan dan sudah kita ketahui bersama bahwa wulidan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi Makkah qubailal fajri yaumal itsnain 12 min rabi'il awwal amal fil. Dilahirkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di negeri Mekkah pada sedikit sebelum terbitnya fajar, pada hari Senin tanggal 12 dari bulan Rabiul Awal. Tahunnya disebut tahun gajah, Masehinya bertepatan 22 April 571 Masehi. Itu tanggal kelahiran Nabi menurut Masehinya, 22 April 571 Masehi. Ulun pernah mendengar cendekiawan kita berucap, siapa nang lahir jar di bulan April itu sifat atau karakter kepribadian orang itu banyak condong kepada Nabi Muhammad. Jadi beruntunglah pian-pian lahir bulan April. Insya Allah akhlak pian banyak mengarah ke Nabi Muhammad. Mudah-mudahan ya Allah. Alhamdulillah ulun pribadi lahir tanggal 23 April 1992. Jadi ulun lahir bulan April juga. Alhamdulillah. Walaupun kada banyak sifat nama arah ke Nabi, tapi ya alhamdulillah dominan ada dua, yaitu lemah lembut dan penyayangan. Alhamdulillah ulun ini orangnya lemah lembut, biar kada bisa menyenyarkan orang. Nah, penyayangan ulun sayangi itu bang, nak anom nang tuha apalagi nembalu ulun sayangi benar. Nah itu orang lahir bulan April itu condong sifatnya tuh banyak mengarah ke lemah lembut dan penyayangan. Itu tadi. Nah jadi jar pembawa acara tadi mungkin apa ngarannya aku sudah ke Banjar jar ulun ini belum lahir, sama ulun 92 lahir. Pian ke Banjar tahun berapa? 82. Wah cocok kai. Ada pacang tatamo 10 tahun ulun masih di lintuhun abah lagi. Masih di lintuhun abah ada papanya belum. Sidin sudah ke Banjar alhamdulillah. Ya kita akui juga pang pian-pian barataan bahwa orang Kalua ini dasar ada di mana-mana. Sebenarnya ada terus menekah hingga ada orang Kalua di Banjar, ada orang Kalua sudahnya di Gambut situ masuk ke dalam padangnya orang Kalua. Handil Gayam, Handil Purai, ngaran Gayam, ngaran Purai itu di Kalua dekatnya. Nah masuk ke situ buhan Kalua isinya, Handil Mangguruh Kalua isinya, banyak buhan Kalua tuh di mana-mana. Arah ke Batu Licin situ masuk ke dalam Sulong, Sulong jalan apa ngarannya Binawara itu bakal dalamnya lagi ada apa ngarannya itulah. Tuh orang Kalua isinya di situ tak Binawara. Apa leh? Ingat lagi nah. Tapi kalau di Pangkalan Bun Sulong ngarannya. Orang Kalua aja isinya Tulin. Muara Harus isinya Kalua. Nyebarang pulau ke Sumatera, Kuala Tungkal, Tambilahan, itu kampung Guru Pahrudin tuh betatai lawan kampung orang Kalua. Kampung Guru Pahrudin tuh higanya kampung Pembengis. Pembengis tuh isinya 90% Kalua. Pandir panjang pada di Kalua situ. Di Kalua Sindok nyambat di sana Susudu. Sama Guru Pahrudin tuh pandir ambilkan aja Susudu aja. Julun manu Susudu tuh guru we pandir orang tuh habari. Di Kalua kan tetap pakai lagi Susudu Sindok, tapi Guru Pahrudin masih sidin Susudu gara-gara kena virus Kalua. Nah,
Layau ke daerah sana lagi ke Tambilahan, isinya banyak kalua juga. Malaysia banyak kalua juga. Nah itu orang kalua ini jujur merantau kayak itu. Alhamdulillah Jasidin tadi mun di sini orang kalua banyak ngurusi masjid Jasidin. Nah alhamdulillah kayak itu. Himung mendengar orang kalua ngurusi masjid iyalah nang ulun sakit hati ini orang kalua mau urusi nang camu-camu tuh. Nah ini nang aleh. Sakit hati dengan itu. Sudah kembali ke pembahasan. Jadi malam hari ini kita merayakan maulidnya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam diutus oleh Allah ke muka bumi ini untuk menjadi rahmat. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kami tidak mengutus engkau wahai Muhammad melainkan untuk jadi rahmat sekalian alam. Lil alamin itu ada yang mentafsirkan lil insi wal jan, untuk manusia dan jin. Ada juga yang mentafsirkan untuk kesemuaan makhluk. Nabi Muhammad datang membawa rahmat yang sangat besar, membawa kasih sayang yang luar biasa. Dan di dalam ayat lain, kedatangan Nabi Muhammad ke muka bumi ini diutus oleh Allah sebagai da'iyan ilallah biiznih. Ada ayat kan di Quran, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahida wa mubasysyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi biiznih wa sirajan munira. Malam hari ini ulun ingin berbicara wa da'iyan ilallahi biiznih. Sosok Nabi Muhammad ini diutus oleh Allah ke muka bumi ini untuk menjadi da'iyan ilallah. Da'i, orang yang mengajak orang lain untuk kembali kepada Allah. Ini tugas berat Nabi kita Muhammad. Dakwah itu berat, tidak semudah yang kita lihat dan kita bayangkan. Aslinya dakwah itu kalau dijalani liwar beratnya biar. Sahibud dakwah, juru dakwah yang paling hebat itu Nabi kita Muhammad. Dan itu terbukti dalam kurun waktu 23 tahun Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam bisa merubah alam yang dulunya biadab menjadi beradab, yang dulunya kurang ajar menjadi terpelajar, yang dulunya dipenuhi kegelapan sekarang dipenuhi dengan cahaya yang terang benderang, hanya dalam masa 23 tahun. Berarti Nabi ini juru dakwah handal yang luar biasa hebatnya. Dalam masa sesingkat itu bisa memberikan efek yang luar biasa kepada alam ini. Kalau kita lihat dakwah Nabi Nuh berapa ratus tahun, hampir ribuan tahun, kadang kayak keberhasilan Nabi Muhammad. Jadi Nabi ini luar biasa dalam dakwahnya. Nah maka kita lihat bagaimana metode dakwah Nabi sehingga Nabi itu bisa dakwahnya diterima di seluruh alam ini. Awal-awal baginda Nabi ketika beliau sebelum melaksanakan dakwah secara terang-terangan, lebih dulu Nabi dakwahnya sembunyi-sembunyi. Dakwah sir, sembunyi-sembunyi. Bahasa kitanya bagagamitan. Begegemitan hakon kakau umpat nih meyakini Tuhan Allah, aku nih Nabi akhir zaman, hakon kakada modelnya tuh kayak itu begegemitan, begegematan. Awalnya dakwah Nabi tuh kayak itu. Mulai resmi beliau dilantik jadi Rasul, mulai mengajak orang, tapi perintahnya sembunyi-sembunyi, dakwahnya sembunyi-sembunyi, begegematan dulu, menariki orang-orang. Dan itu sampai terkumpul sahabat yang as-sabiqunal awwalun, nang awal-awal memeluk agama Islam totalnya 40 orang. Asalnya 39, ganap 40. Siapa nama ganapi? Sayyiduna Umar bin Khattab. Umar masuk Islam nomor 40. Tadudi Umar tuh sawat bememai menyenyarek di gawian. Bahkan dengar ading sidin masuk Islam, mau Umar. Kau kubunuh adingku aja Umar. Coba kan kau kena mati hari ini juga. Pas Umar membawa pedang, menghunuskan pedang, datang menunti, ternyata Umar masuk Islam. Dan ini doa Rasulullah diijabah. Allahumma a'izzal Islam bi ahadi Umarain. Ada riwayat seperti itu.
Atau ada juga riwayat yang di Umar dengan salah satu Umar, karena Umar yang terkenal itu pengaruhnya ada dua di sana. Ada Umar ibnul Khattab, ada Ammar ibn Hisham. Ammar dan Umar disamakan aja sebenarnya. Ada dua ini yang berpengaruh. Kalau salah satu ini masuk, Islamnya akan jadi kuat. Akan jadi kuat. Ternyata Allah memilih Umar bin Khattab nang masuk. Ammar bin Hisham jadi musuh Nabi sampai nya mati. Sampai mampus Abu Jahal di perang Badar, tetap melaknat lawan Nabi, tetap memusuhi lawan Nabi. Makanya pas disampaikan beritanya Abu Jahal itu hendak mati tetap menyembati Nabi, Nabi bersabda, Fir'auni asyaddu min Fir'auna Musa. Fir'aunku lebih parah daripada Fir'aunnya Musa. Kenapa? Amun Fir'aun Nabi Musa hendak mati sawat betubat. Aku beriman ya Fir'aun lawan Tuhannya Bani Israel, tapi sayop Tuhan kada narima lagi. Sayop, ngerti lah pian sayop? Sayop itu bahasanya telat, terlambat. Karena rumusnya Allah Ta'ala itu menerima taubat, innallaha yaqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir. Allah Ta'ala tuh pasti nerima taubat seorang hamba mun roh belum sampai ke tenggorokan. Ada si Fir'aun tadi hendak tinggalan dah hanya bertobat, bepe orang hendak nerima. Nah makanya kada terima orang. Jika mulai di kareng belum terjun ke laut mau itu Tuhan nerima. Udah hendak tinggalan hanya aku beriman sayop ya Tuhan. Kan bepe. Nangin toh Fir'aun Musa, tapi lihat di Fir'aunnya Nabi Muhammad. Siapa yang dimaksud Fir'aun Nabi Muhammad? Abu Jahal. Hendak mati tetap menyembati lawan Nabi Muhammad, hendak mati tetap melaknat lawan Nabi Muhammad. Makanya dikatakan asyaddu min Fir'auna Musa. Fir'aunku lebih parah daripada Fir'aunnya Musa. Masuklah Umar bin Khattab nomor 40. Di mana lokasi dakwah Nabi? Di rumahnya Arqam bin Abil Arqam yang disebut Darul Arqam. Di situ Nabi itu menggembleng sahabat-sahabat awal Islam, dilajari ini dilajari semua. Sudah masanya habis sembunyi-sembunyi, mulailah turun ayat fasda' bima tu'mar wa'rid 'anil jahilin. Ini ayat memerintahkan untuk Nabi dakwah terang-terangan. Nah ini rumus dakwah Nabi. Pertama kita bisa melihat kesuksesan dakwah Nabi Muhammad diawali dengan sembunyi-sembunyi. Rumus dakwah Nabi sembunyi-sembunyi dulu. Kada langsung ke orang banyak. Kada langsung dikenal di orang banyak. Kada ada tapi sembunyi-sembunyi. Bagagamitan tunggal ikungan merintis dari nol. Orang hendak sukses dalam dakwah merintisnya dari nol. Jangan berjajak langsung di nyaman. Mulai nol merintis dakwah di kampungan. Pian kenal dengan Abuya Al-Habib Hasan bin Ahmad Baharu. Tentu pian kenal pendiri pondok pesantren Darul Lughah wad Dakwah. Kesuksesan beliau, nama harum beliau diawali dari perjuangan dari titik nol. Mulai dari beliau dakwah ke pelosok-pelosok, bahkan masuk ke pedalaman Pontianak. Abuya dakwah ke kampung-kampung, orang kampung kada ada besi speaker, Abuya membawa speaker sorangan. Supaya lalakian lawan bibinian jangan tak campur, Abuya membawa dinding sorangan. Itu dakwah dari nol, tidak minta hormati, tidak minta hargai, ikhlas ingin mengajak orang kepada kebaikan. Bermodal sorangan supaya orang nyaman mendengar ceramah seorang, bawa speaker seorang. Itu Abuya Habib Hasan. Bermodal dari nol, terus beliau berjalan sampai akhirnya dapat isyarat dari Nabi Muhammad. Mimpi Nabi Muhammad memberikan jam tangan kepada beliau. Nabi Muhammad memberikan jam tangan. Mimpi itu ditakonkan sidin lawan Abuya Said Muhammad Al-Maliki. Apa Abuya takwil mimpinya? Abuya mengatakan, "Hai Hasan, sebentar lagi ente akan memiliki pondok pesantren besar." Ternyata kita melihat peletakan batu pertamanya diletakkan oleh Abuya Said Muhammad Al-Maliki. Sampai sekarang eksis
jejak rekam jejak dakwahnya Abuya Hasan bisa kita nilai sebagai orang berhasil. Berawal dari apa? Titik nol, tidak dikenal orang sampai dikenal orang. Mulai dari dakwah sembunyi-sembunyi, orang sedikit sampai orang banyak. Diawali nol dulu, dari nol, dari kampung ke kampung, kampung ke kampung, terus naik. Kayak itu orang berdakwah. Nah makanya kalau kita ingin berdakwah, ma'asyiral muslimin, kalau kita ingin berdakwah khususnya kepada orang-orang yang alumni pesantren, kalau kita ingin berdakwah, jangan berdakwah itu hendak mimpi langsung diisi pengikut banyak. Jangan. Kita merintis dari nol. Coba kaji sejarah orang sukses itu dari nol. Jangan melihat suksesnya aja. Man nadhara ila bidayatir rijal sara siddiq. Bila kita melihat perjuangan awal orang-orang nambah hasil, di situ kita akan semangat ingin meniru mereka. Oh, Sidin ini belum berhasil bahari kayak apa? Yuk, itu yang kita cari. Masa iya Sidin langsung berhasil, dikenal orang banyak, memiliki pengikut banyak, kemudian memiliki misalnya pesantren yang santrinya banyak. Masa iya langsung banyak? Ada mungkin. Pasti dari seikong, berdua, bertiga, berempat, berbanyak. Pasti kayak itu. Langkahnya seperti Rasulullah. Mulai dari seikong, berdua, bertiga, sampai 40, terus berbanyak sampai kayak nanang orang yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Sampai kayak itu kena. Rumusnya dulu sembunyi-sembunyi. Nah, dakwah sembunyi-sembunyi risikonya kada berat. Ulama nang berdakwah di kampung itu risikonya kada berat. Mun ada orang memusuhi paling sekelas RT. Orang RT, sa-RT-an memusuhi sadisaan paling itu lamun kelasnya bawah, sembunyi-sembunyi masih. Nama musuhi kada banyak. Lihat Rasulullah waktu berdakwah sembunyi-sembunyi adalah nama musuhi Sidin. Dada paling seikung berdua. Tapi pas sudah mulai Nabi melangkah diperintah untuk memasyhurkan agama ini, maka mulailah berdatangan musuh-musuh nang menghalangi dakwah Nabi. Tuh banyak kayak nama walani kada tunggal orang lain, keluarga seorang nampak ianya. Siapa? Abu Lahab. Ayuhan nas ubudullah ya Nabi, wala tusyriku bihi syai'an ya Muhammad. Ya Abu Lahab, tabban laka ya Muhammad, celaka kamu wahai Muhammad, diangsuli Tuhan. Tabbat yada Abi Lahab wa tab. Hapok gak mensawas ngaran disambat di Quran tuh. Wah ada kisah tuh bang. Amun Fir'aun pian ngarannya masih Fir'aun aja. Abu Lahab mentipuk, Abu Lahab disambat mentipuk karena tampar istilahnya. Itu. Tapi ya sejahat-jahatnya Abu Lahab, malam Senin, malam ini sampai esok istirahat. Ada free-nya, ada istirahat daripada kena adab. Makanya Abu Lahab tuh bercita-cita mudahan Senin seumuran. Senin seumuran Abu Lahab pada untung kita nambeng kerut. Kita ke pasaran lagi, maka pasar hari Kamis di keluar. Abu Lahab maka hendak hari Senin terus. Kenapa? Malam Senin beliau dapat nikmat. Bahkan beliau bisa minum susu dari jarinya. Kenapa beliau bisa minum susu? Berkat gembira waktu lahirnya Nabi Muhammad SAW. Itu berkat itu aja, berkat gembira. Jangan ada gembira itu seumuran karena siksa Abu Lahab. Tapi berkat gembira lahirnya Nabi, akhirnya beliau dapat istirahat malam Senin dan hari Senin. Jadi Rasulullah kemudian berdakwah terang-terangan. Di sini musuh banyak. Nah inilah ketika kita dakwah kita dikenal orang banyak, itu pasti ada mata-mata yang dengki. Itu sudah pasti. Sudah pasti ada yang dengki, ada nang kada katuju, ada nang katuju, ada nang kada. Itu sudah pasti. Apapun profesi pian, apapun pekerjaan pian, dimanapun pian berdiam, jangan pian mimpi untuk dicintai semua orang. Pasti ada nang kada katuju. Jangan mimpi dikatujui orang berataan, pasti ada nang kada katuju. Bah guru aja mau kayak aku nih, berataan orang katuju dusta, pasti ada nang kada katuju. Aku jurang wan guru Yanur tuh muar bila berceramah hingga bernyanyi. Muar aku jurang, tak kena Roma Irama dinyanyiakan. Tidak sejarah Roma Irama disambat dalam ceramah. Muar banget aku jar. Kada ada sangkut pautnya lawan ceramah, kan ada kalau muar.
Padahal mau dilihat dari awal sampai akhir banyak kisah Rhoma Irama, banyak ceramahnya kan. Nah, diitihi sambil. Ada juga nama daharan guru nyanyi aja ada juga. Ya ulun ini bahari memang ahli klasikal bang. Lagi ulun umpat bergabung dengan PKPRMI Kabupaten Tabalong. Ulun ini ahli klasikal. Bila masuk di sekolahan ulun pengklasikal dulu. Anak-anak, mari kita baca doa bersama-sama. Bah itu penyanyian kamilah santri tika Al-Qur'an. Dasar aja nyanyi bahari. Arwah ini ampe dah. Kada penyanyi lagi. Paling penyanyi sedikit-sedikit kayak itu bener Padahal kan buhannya banyak guru nyanyi, jar umai jar kan ayo ada papa nyaba muntung lo nyambeti coba jago muntungnya kadada ini pang bisu eta karena Nabi memasyhurkan dakwahnya maka banyak nang kada katuju tapi Nabi kada maherani lawan nang kada katuju nih Nabi itu masa bodoh dengan mereka. Yang penting Nabi menjalankan perintah Allah. Orang lain hendak umpat kada umpat kada apa-apa. Nabi itu kada menggeduhi orang. Yang penting tugasin jalan. Tapi lihat berkat keikhlasan dakwah Nabi kita Muhammad, akhirnya yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Manusia pun berbondong-bondong memasuki agama Islam. Berkat ketulusan dakwah Nabi Muhammad. Maka kunci dakwah paling utama agar berhasil adalah ikhlas. Itu dakwah Nabi Muhammad. Nabi kan mengharap apa-apa dalam dakwahnya sehingga dakwah Nabi bisa diterima. Bahkan dari orang-orang yang pintar, sekelas para cendekiawan, orang-orang yang ahli kitab seperti bubuhan Ka'bul Ahbar. Itu bubuhan ahli kitab, pendeta-pendetanya Yahudi. Walaupun inya hidup sejaman dengan Nabi, tapi si Ka'bul Ahbar ini beliau ini kadang mau masuk Islam dulu di zaman Nabi karena beliau masih belum menemukan kebenaran. Jadi ada nambah Islam lawan Nabi itu memang mencari kebenaran dulu. Nabi Muhammad ini kayak apa orangnya, Nabi Muhammad ini panciriannya nang kayak apa. Sudah ada kan disambatakan dalam kitab-kitab bahari. Itu dicari oleh pendeta. Ternyata Ka'bul Ahbar itu bujur-bujur mengkaji kitab Taurat. Makanya sampai beliau mengatakan, Ka'bul Ahbar mengatakan, "Allamani abit Taurata illa sifran wahida." Abahku malah jari aku kitab Taurat tapi salambar kadada. Kana yakhtimuhu wa yudkhiluhu sunduq. Sabuting kitab Taurat itu dimasukkan ke dalam peti, dikunci rapat-rapat. Falamma mata abi, manakala abahku mati, fatahtuhu kubuka pati tadi. Fa idza fihi nabiyyun yakhruju akhir zaman, mauliduhu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisyam, yakussu sya'rahu wa yataziru ala wasatihi, yakunu khairal anbiya wa ummatuhu khairul umam ila akhirih. Itu disebutkan dalam Taurat. Ka'bul Ahbar kada gampang-gampang masuk Islam, tapi meneliti dulu siapa itu Nabi Muhammad. Sudah diteliti sidin, ternyata dapat kebenaran bahwa itu memang Nabi akhir zaman. Beliau pun masuk Islam zaman Khalifah Umar bin Khattab hanya masuk Islam. Padahal hidup zaman Nabi Muhammad. Tapi sidin kada kau masuk Islam dulu, meneliti dulu siapa itu Nabi Muhammad. Itu biar jadi nang masuk Islam nih kada sembarangan orang. Kalau pernah asal-asalan masuk aja kada. Ada nang sebagian dari para peneliti hanya mau masuk Islam. Itu nama umpati Nabi Muhammad. Itu semuaan berkat ketulusan Nabi Muhammad, kebenaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad. Kalau memang benar, maka kebatilan pasti akan hancur. Kebenaran itu yang datang. Karena kebenaran datang, kebatilan hancur jadinya. Nah ini masalah dakwah pian. Jadi kunci paling utama dalam dakwah itu adalah ikhlas. Kenapa guru pian berbicara masalah dakwah, sedangkan hadirnya orang umum, orang awam. Orang awam pun bisa umpat dakwah. Pian kira dakwah itu tuan guru aja, pelapau di mikrofon kere. Dakwah itu bentuknya banyak. Pian jadi orang sugih bisa umpat berdakwah, ma ongkosi majelis, ma ongkosi pondok, itu dakwah pian. Nah jadi orang sugih, jangan orang sugih berceramah juga, itu bagian tuan guru. Nang sugih jangan berceramah. Nang sugih ini ma ongkosi aja. Tuan guru bagian membacakan kitab, baca ramahnya itu bagian tuan guru. Nang pandirannya didengar orang banyak. Pian nang sugih pakai duit, itu dakwah pian. Bahkan tukang pintol bisa berdakwah.
Kayak bacaranya tukang pintol berdakwah, tulisi di peti pintol tuh na tulisi pintol sunnah. Jangan makan kecuali pakai tangan kanan. Jangan makan kecuali baca bismillah dulu. Jangan makan kecuali berduduk. Tulisi di peti itu dakwah. Orang hendak makan pintol berdiri dijadi berduduk, orang pahala pian. Han tukang pintol gitu kawa berdakwah kada mesti berdakwah tuh Allah taala bae orang makan pintol di cara mahina kayak itu bijuheun orang luput tempatnya. Dakwah itu bisa di mana-mana. Pian bisi mobil, kaca mobil belakang pian tuh bisa pian tulisi kata-kata dakwah. Sudahkah hari ini Anda bersalawat? Dakwah itu. Ah Jusidin, aku belum baca salawat. Ingat orang pahala pian. Sudahkah Anda salat? Belum Jusidin. Belum masuk atau bang. Ujur juga. Tulisi di situ nah, syukuri apa yang ada. Hidup adalah anugerah Allah. Kan mengajak orang bersyukur ngarannya. Itu dakwah. Dimanapun kita bisa dakwah. Nah, bisa-bisa kita aja toh menggunakan kesempatan. Ini kada bang. Takakana mobil ditulisin apa-apa kah? Ada ulun suah tetamu mobil tulisannya 9 kali balu. Ujuran 9 kali balu dalam hati ulun 9 kali balu lu wow. Ulun aja bang bepandir dalam hati gitu. Betulisan di mobil makanya ulun nyember. Ada jual nama tulisan di mobil travel sengaja ku injak gas dan kopling agar istriku bisa shopping. Ada juga jualan iya benar lakinya nih supaya bini kawa berbelanja han binian lapah ada laki yang cari duit kadang nyamanan makanya laki itu dihormati dihargai disayangi dimanjai kabulakan hajat sidin tau biar laki bapadah aku kawin lagi nggih tau orang laki lapah cari akan taholah mau lah binian meiji laki kawin di harapan ada potongan muha. Nah itu tak. Nah ini masalah dakwah. Jadi siapapun bisa dakwah. Akan tetapi malam hari ini ulun ingin fokus berbicara tantangan dakwah pada masa sekarang. Ini penting kita kaji. Soalnya kita melihat, menyoroti, menyorpe apa yang terjadi di sekitar masyarakat kita. Bagaimana perkembangan dakwah di sekitar masyarakat kita. Malam hari ini ulun akan menyimpulkan tantangan dakwah sekarang ini ada 3. Ada 3. Habis 3 nih ampihan. 3 nih kan bisa sejam tahulah. 3 nih kan mayo Ini penting untuk kita kaji sama-sama. Tantangan dakwah zaman sekarang. 1. Tantangan dakwah zaman sekarang ada pada level orang awam. Apa arti orang awam? Orang awam ini orang yang ilmu agamanya minim. Sangat-sangat sedikit masalah ilmu agama. Bahkan banyak yang buta sama sekali ilmu agama. Ini kelas orang awam. Yang jadi PR kita sekarang ini, orang awam ini condong zaman sekarang. Ini ulun berbicara zaman sekarang lah, bukan zaman masa lalu. Zaman sekarang. Yang kita soroti, yang kita cermati, kelas-kelas orang awam zaman sekarang ini lebih condong kepada hiburan. Pokoknya bila yang berbau hiburan, orang awam ketujuh. Ini rumusnya zaman sekarang. Bila berbau hiburan, orang ketujuh. Kurangi bang ihunya sedikit. Ihunya kurangi sedikit. Kenapa ngongong nih bunyinya? Anu kah kelemahan api ya? Cek. Adalah ngong. Biasanya api itu kurang anu leh. Cek. Kawala dinyaringnya lagi. Cek. Kurangi lagi sedikit ihunya. Oh, storing pulang. Kurangi ihunya sedikit lagi. Cek. Sedikit lagi. Ya dah. Oke dah. Ini mungkin api lah masuk lah bunyian. Oh, kayak itu. Berapa anu listriknya sini? Meternya berapa watt? Berapa watt panitia? Berapa watt? 5.000. Berarti kurang masih sakok. 5.000 ini kurang le berapa sebulan bayarnya le. Ulun di rumah alhamdulillah listrik 3.500.
di Kalua, rumah ulun nang nomor 2. Nya ulun 2 rumah di Kalua tuh, di Desa Bohongin RT 1 Subuteng itu rumah nang Tuha, mbah itu di Desa Bohongin RT 4, nah itu rumah nah Hanyar. Enggih, jadi ulun rumah di Kalua 2, di Kacigi Subuteng, di Triwijaya Subuteng. Jadi 4 bisi rumah. Nah itu sudah isyarat. Nah, tinggal meisi aja lagi. Nah, sayangnya rumah ada di Maharagu. Nah, enggih jadi ulun tuh hendak mencari nang Maharagu akan rumah nih. Enggih, nya 4 jadi syuting mah andaknya mana aja lagi kan kayak itu wajib itu sebelum mencari orangnya sarangnya dulu diadakan. Nah jadi tinggal mendapat membuat orang lagi kan kayak itu. Nah dinten ya mennya ciri nang bebini banyak tuh ada aja bang, cuma aja bini aku ada ciri bunuh laki. Nah ini nang ada sinkronnya nih. Sudah kembali ke pembahasan. Wayah ini orang awam katujuannya hiburan. Apa aja yang berbau hiburan orang awam tuh katuju. Nonton film, konser-konser, bemusik-musikan, berjoget-joget. Orang awam pasti ketuju. Pokoknya yang berbau hiburan orang awam tuh ketuju. Untuk mendekati supaya orang awam ini kawa didakwahi susah. Karena otak mereka ini sudah dipenuhi dengan hiburan. Maka dakwah tidak akan bisa masuk ke level orang awam kecuali dakwah itu dikemas dalam bentuk hiburan. Sehingga wayah ini pian bila melihat apa namanya, ampun maaf, ada penceramah pina lucu-lucu pasti payo. Bila napina kada tapi lucu, kada tapi juga. Bila mau nang lucu payo benar. Tapi ulun memberikan pesan lawan pian, ingat bila mendengari ceramah jangan mau unting lucunya. Lucu tuh sasampingannya, nah iyanya isi ceramahnya. Jangan lucunya wara. Amun lucunya wara nampian bawa bule itu wae ilmu pian. Intinya tuh nah isi ceramah itu nah nang lucuan tuh jangan diulah-ulah. Guru Bahari beri pesan gitu nah. Ikam Nurai Jazidin mun terjun ke dalam dakwah, ikam berceramah jangan diulah-ulah. Arti jangan diulah-ulah tuh kayak apa yo? Kun anta, jadilah dirimu sendiri. Kayak apa pembawaan aslinya kita itu yang kita keluarkan. Mun kayak ulun nih berceramah menyuruh pian menangis, tawakan pian. Behibat ulun berceramah gaya hana menangis, juhurnya udah butungan muha. Karena memang pembawaan ulun nih bepandir sedikit-sedikit serius, ada santainya. Itu memang pembawaan ulun, kada kawa disamakan lawan yang lain. Nang lain mungkin ada pembawaannya serius, ada yang santai benar, ada nang kayak itu. Masing-masing tergantung Allah menciptakan. Nah, untuk mendakwahi orang awam, nang wayah ini otaknya sudah banyak dimasuki oleh hiburan, maka orang awam ini pun dalam dakwah harus diajak dakwah yang sifatnya menghibur. Tapi ingat hiburannya jangan kelewatan. Nah sehingga pian bisa lah melihat bukan di daerah kita tapi di daerah lain dakwah itu diselingi dengan musik. Ya adalah nah bermusik. Kena para penonton ini dibuai benyanyian. Kena tengah-tengah benyanyi tuan gurunya berceramah. Tapi dibuai benyanyian bermusik-musikan dulu. Itu untuk apa? Menarik minat mereka supaya berparak kepada dakwah. Kita nah orang awam jangan menyalahkan. Jangan nyalahkan dulu. Ini timbul kita menyalahkan. Tuan guru ngapangin tuh berceramah sambil benyanyian. Jangan, karena kampung nang di sana itu katuju musik. Mau kada mau tuan gurunya tampil pakai musik. Itu di sana alhamdulillah Banjar kada. Mun Banjar nih bermusik nang itu habis mencamo. Kada kita nih sudah abah guru sekumpul menanamkan bagaimana cara kita bermajelis. Itu abah guru sudah anunya kiblatnya. Tapi kalau di benua lain ada yang seperti itu. Jangan disalahkan. Lihat di Sunan Kalijaga. Deretan-deretan Wali Songo. Kayak apa dakwahnya supaya diterima oleh orang-orang Nahanyar, orang-orang Hindu di sekitar situ. Maka beliau melihat hiburan apa yang paling ramai.
Saat itu hiburan yang paling rame wayang, bawayang. Orang bahari itu bila terdengar bawayang pian kerujutan betis hendak melangkah. Orang Tuhan yang paham wayang sampai subuh kada penyangan tok. Kisah nang wayang. Nah Sunan Kalijaga jadi dalam memainkan wayang. Tiketnya apa? Zaman itu duit ngalih. Bila tiket ini berarti bayar. Maka bayarnya bukan pakai duit, tapi dengan 2 kali musodo. Kali musodo bahasa Jawa, bahasa kita 2 kalimat syahadat. Masuk Islam dulu hanya boleh nonton wayang. Kan itu udah dakwah. Jangan disalahkan. Bapak aja hiburan nang kayak itu. Orang na iyanya orang dapat menarik gesem dakwah kayak itu. Itu rumusnya tugasan memaraki orang awam. Sama Sunan Kudus berdakwah di Kudus supaya hati orang Hindu itu jangan terlukai. Sunan Kudus memberikan fatwa, masyarakat Kudus kada boleh bila hari raya haji mengorbankan sapi. Kenapa? Orang Hindu menganggap sapi adalah suci, tetesan dewa. Supaya orang Hindu tuh hatinya jangan tersinggung, maka sapi dipatwakan kada boleh disembelih. Kayak itu sidin, bukan berarti sidin maharamakan sapi, kada. Memang sapi itu udah kawapang diharamkan. Sapi itu berenak mana wabihin dalunya. Malah biu pulang. Ya Allah. Ya entah kita nih anggaran para on halebiu lalu bisa ketutularan naga kayak itu. Buhan pian bisa lah pak makan iwak patong. Bisa lah makan iwak patong. Bisa lah pian pak. Ulun bisa pak. Tuh mon pian bisa makan iwak patong nang di Kamboja situ nang di tengah jalan sing genelan itu tuh iwak patong ngaran. Patong iwak le. Dia bisa ulun makan iwak patong. Sama ulun panggangan dia bisa makan juga. Pian bisa lah makan panggangan. Ulun dia bisa ya patah gusi pian. Bisa merakai gusi makan panggangan. Cuman kita orang Banjar ini sudah terkenal pamakan kita nih gana-ganas. Orang Palembang sarapan paginya makan kapal selam. Bujur, coba pian ke Palembang. Sarapan apa pak? Kapal selam jarnya. Kapal selam itu pempek, tapi gonol itu disebut kapal selam. Pempek kapal selam. Orang Palembang kawa makan kapal selam. Kita orang Banjar pun kata kalah. Orang Banjar sanggup makan iwak parang, sanggup makan iwak patung, sanggup makan nasi samin, sanggup makan sayur pakuk, sanggup makan masak bobo. Harap kok apa makan kita masak bom dimakan kan gegempengan. Buhannya makan kapal selam kita bom aja kita makan. Ada gegempengan kan kalah juga orang Banjar nih harat memakan. Nah, dah kembali ke pembahasan. Jadi untuk menarik minat orang awam maka dakwah ini pasti harus dikemas dengan hiburan sedikit. Nah lalu pang di Bapak lalu ada guru-guru kita yang memang berceramah itu ada lucuannya. Kenapa? Ini masyarakat ini otaknya banyak hiburan. Kalau dakwah lurus nangka itu aja mungkin ada sebagian nang mau, lalu guru-guru kita sebagian ada nang balu lucu. Makanya jabah guru sekumpul melihat ada tuan guru balu lucu jangan diiktirot. Kalau kok niatnya itu niatnya itu untuk menarik supaya orang lain mudah mengikuti kajian-kajian beliau seperti itu. Nah cuman garis bawahi bukan berarti ulun menyuruh balu lucu, kada menyuruh balu lucu. Lucu tuh biar nanar aja gitu. Nanar artinya jalan timbul kena anunya cek langsung kawa tertawa. Kayak itu jangan usah direkayasa. Usah direkayasa biarkan inya timbul sorangan. Kayak itu nah. Amun direkayasa itu ngarannya kawanan Sule, Andre, nah itu direkayasa bujur itu beniat berhulu dah bolot, Pak Haji bolot. Nah itu tak bila binian mandiri mau nyahot masalah duit, masalah makanan mau nyahot bila pandiri nang lain benggang paling enggak. Nah itu Haji bolot Pak. Nah ini dakwah kita mendakwahi level orang awam. Jadi kalau kita ingin orang awam mendapatkan bagian dari dakwah kita, maka kita bisa menarik hati mereka yang sekira-kira mereka itu nyaman mau empati kita. Dan jadi pendakwah itu pian jangan segan-segan beparak lawan orang-orang na ahli maksiat nang berlumur dosa. Jangan segan kita paraki.
Jujur pian, kadang-kadang orang maksiat itu handap para orang tuan guru tapi inya supan. Bujuran toh, tapi lamun tuan gurunya nang mamaraki inya, maka hatinya langsung tersentuh. Coba bayangkan orang nambah tato mulai kepala sampai batis, hibak lawan tato, baparak lawan Habib Omar, terasa kayak bukan orang asing di hadapan Habib Omar, kayak orang kenal akrab dengan Habib Omar. Kenapa? Habib Omar tuh kada segan baparak orang-orang pendosa. Mereka tuh pendosa, kalau kada kita nama maraki inya supan baparak kita. Makanya pian amun pian suah melihat ulun biasa tengah malam bulik ceramah-ceramah kayak ini, melihat anak muda di kafe atau di taman-taman, ulun paraki. Mun pian melihat jangan takajut ulun ku piah ulun pacol dah bejambul wara lagi. Tangan apa salawar baju kaos duduk pinan dubuhnya guru jar. Kada apa-apa lah guru je pian baparak kami. Ada apa aja lah. Sini gabung. Begitar benyanyian andai rasa di hati tak sedalam ini. Benyanyian dari dahulu engkau telah kutinggalkan. Oh benyanyian rame. Kada apa-apa lah guru aja. Ada apa aja orang. Befoto kenanya. Befoto guru lah. Tapi minta maaf guru. Ulun salah handap. Coba ben hati. Bagusnya akhlaknya guru minta maaf ulun salah handap. Berarti inya ini masih sadar loh pada inya salah. Sadar masih pada inya tuh salah. Karena bapak tuan guru lalu bapak dah minta maaf guru salah handap. Ada juga bibinian nama para guru minta maaf kawala kada pakarudong nih bapotoan piat. Oh kada apa karudong guru kadingan bawa kadinya kada ingat dasar kada pakarudong. Mulai rumah dasar kada pakarudong ya Pak. Tapi nya hendak bapoto. Oh oke jam foto silakan bapoto kada apa-apa. Mereka akan merasa, hatinya akan merasa, ya Allah, kami hendak meparang sidin asa ngalih, tapi sidin memaraki kami, alhamdulillah. Kayak itu tuh ucapan mereka. Bahkan mereka curhat kepada kekawanannya. Kami kada nyangka lah, kami nang banyak dosa nang kayak ini. Hakun aja sidin beparawan kami. Ada nang curhat kayak itu. Artinya apa? Kita tahu bahwa mereka ini masih punya malu. Mereka ini masih supan Bapak Ibu. Jadi jangan kita menilai orang lain itu bayang melihat pina penjahat ahli neraka nih dosa diparaki. Kisah seorang ahli surga. Jangan kayak itu paraki aja. Ada apa-apa? Ulun biasa ngumpul-ngumpul lawan bubuhannya itu biasa aja. Nah makanya jangan sangka jahat. Mau melihat tuan guru singgah di warung Jablay. Timbul kita misalnya pian lalu melihat mobil guru yang norjar aman Jablay saku sidin jar. Jangan kalau kau sidin hendak main sampakan acel koler lu nyamber acel napa. Itu nya bisa acil nang menunggui warung nih kada bisa bakarudong pas guru datang guru jar bancap ambil karudong muruk karudong dulu di situ bareng inya kurang dosa. Nah itu orang berdakwah toh jangan pukul barat ahli neraka nih dosa diparake jangan kayak itu terlalu kasar. Inya gini umat Nabi Muhammad juga perlu disadarkan kayak itu. Tapi ulun kada suah lah singgah di orang Jablay ada suah. Ada suatu menyambat bener ya tadi. Kisah aja Bang. Tapi bahari ada kalau wali nang masuk ke komplek ayam daging. Ngerti lah ayam daging ngerti lah. Kami di Kalawatu nyamber komplek ayam daging. Komplek orang berjualan apam. Inya apam tuh ada apam halal, ada apam haram. Apam halal tuh apam barabai. Bila apam haram apam barumbai. Apa berumbai komplek itu tuh ada wali masuki ke situ berapa puluh pelacurnya di situ masuk si wali tadi tobat sakomplikan. Nah makanya jangan sangka jahat sidin memasuki tobat sakomplikan tapi iman kelas sidin. Namun kayak kita nih masuk kita tuh betakan bukannya ada jadi kita menubatkan buahnya menubatkan kita. Ada wa iman kita ini lamahan Bang, lamahan. Dah aja melihat barang tapi nano udah nyanyok pian. Dah wa. Pian hendak mantes keimanan pian tulak kabali. Mungkin hendak mantes tulak kabali. Bali itu bebas salah. Buhan boleh nambah cawat-cawat tengah timbuk. Biasa aja. Tapi di Kalua bercawat tengah timbuk gilaan. Di Banjar nih bercawat tengah timbuk udah orang gila.
Tapi mun dibalik bang bacawat biasa ya. Nah pian mau hendak mentes keimanan pian sampai mana tulak kebalik. Nah kayak itu jurang mah apa kebalik mentes kekuatan imanku sampai di mana. Bah pian amun ulun hang kada sanggup pian bah tawa nahani matane. Bujuran pas kami kembali 2 hari, nah check in di muka, bacawat, orang bule di binian, maka di muka ulun sininya sini nah, bacawat. Dalam hati ini dosa bubujuran gini, kada dilihati barangnya bagus, han, hati ini sadar ya ini dosa nih nah, pakai jim betunduk belang ulun, asa hendak janapsu iso udah lagi nginta. Canggih pulang. Kan berarti iman kita ini lama hanyar di situ, hanyar di bandara belum ke pantai Kuta belum. Jangan melihat yang berjamur gitu makinnya sakolek ya apa? Untung pian ulun sampai ke pantai Kuta semalam malam. Kada tapi banyak nambah lahai itu. Jangannya siang omah. La ilaha illallah. Kada tulah ke pantai tia rombongan berjalan ke pantai mau kada mau ya umpan mepeh hendak berkujek kemana nuju awak kada hafal di situ nah paksa ya umpan jadi ngaran terpaksa nih bisa aja malaikat batur situ ngaran terpaksa kayak itu tuh bang pian dakwah ngaran iman kita nih lama nah jadi metode dakwah tuh macam-macam lah jadi untuk level orang awam yang kami soroti saat ini orang awam banyak tidak mau menerima dakwah kecuali dakwah itu kayaknya mungkin ada hiburan-hiburan baru mereka mau masuk modelnya kayak gitu dan ini PR bagi kita-kita yang berdakwah bagaimana menarik hati orang awam supaya mau mengikuti dakwah Nabi Muhammad. Yang kedua ada level orang-orang yang baru hijrah. Orang baru hijrah ini kan hanyar mengenal pengajian. Bahari buntau. Ngerti lah buntau. Mun buntau tuh durian kada beinguh. Tuh buntau ngarannya bahasa kami di kalau buntau, buntat. Buntat apa lagi yo? Kalakuan nih membala. Apa yo bahasanya yo? Kalakuan membala itu apa ya? Bejat, ahli maksiat. Ini orang penjahat. Lalu kemudian dapat cahaya hidayah mau bertobat mengenal pengajian ini namanya mereka-mereka yang baru hijrah. Kita soroti saat ini Bapak Ibu orang-orang yang baru hijrah ini ternyata apa mereka lagi candu-candunya mendekati pengajian nah hanya bertobat rajin di mana ada majelis menyasahi di mana ada tuan guru berceramah mendatangi karena ini hanya bertobat. Tapi yang jadi masalah apa? Mereka yang baru hijrah ini ternyata disibukkan dengan masalah khilafiyah. Ini namanya camok. Dan ini yang kita soroti wah ini. Mereka hanya masuk untuk ke pengajian, tapi ternyata sudah mereka ini mempelajari masalah khilafiyah. Akhirnya apa yang terjadi? Nah hanyar-hanyar hijrah ini sok paling pa'alimnya daripada orang alim. Sehingga mereka berani mengatakan, tuan guru si anu tuh salah. Oh guru si anu tuh salah. Oh Habib si anu tuh salah. Oh si anu tuh salah. Waninya mengomen kayak itu. Padahal hanyar hijrah. Inya tak kaji ilmu khilafiyah. Nah ini PR desan kita berataan supaya orang yang hanyar hijrah ini bujur-bujur kita arahkan mengkaji ilmu yang fardu ain. Jangan masalah khilafiyah. Ini nah hanyar hijrah 4 jual berdebat. Aku jo 4 guru si anu nih aja pendapatnya kada 4 guru si anu nginto. Oh ingatakan biar. Ingatakan pepatah orang tua bahari. Bila ulin bahangkup lawan ulin galam jangan umpat. Ingatakan tak? Bila ulin sama pada ulin bahangkup galam jangan umpat ngaca galam itu siapa seorang galam nama lawan ulin lah jangan orang tuan guru punya dalil guru seikungnya punya dalil mereka benar dan bisa mempertanggungjawabkan itu sampai ke hadapan Allah kita nang hanyar-hanyar mengenal pengajian hendak nyalahkan sidin lah jangan itu rugi kita nih galam orang ulin
Orang hangku pakan kada pacang patah, seorang gelem bebayam, udah. Han galam, makanya bila ulin bahangkup sama pada ulin galam berenai. Jangan umpat galam, nih kita nih galam beretan. Bila terdapat tuan guru beda pendapat, jangan menyalahkan salah satu. Cek kebenarannya sampai di mana. Ada tuan guru nang mau betarbang, ada tuan guru nang kada mau betarbang. Karas sidin kada mau betarbang, nyalahkanlah pian lawan sidin. Jangan, aku aja sidin nih dalilnya ampun kok. Nang betarbang nih dalilnya ampun kok. Maulah kita nyalahkan. Ilmu kita seukuran apa? Makanya jangan menyalahkan orang alim. Dan nang jadi orang alim, jangan melayani debat lawan orang kada alim. Ujar Gus Baha, nih Gus Baha berucaplah, saya tidak mau melawan debat dengan orang bodoh. Dalil agama ini sudah lengkap, kata Gus Baha. Kitab anu, saya tidak menerima yang ujar saya. Kata saya, pendapat saya. Kamu siapa? Kata Gus Baha. Dalil itu sudah lengkap dalam kitab. Jangan membawa menurut aku, ujar aku, mun pendapatku kayak ini pang. Kada mau, itu kitabnya sudah masak aja Gus Baha. Saya tidak akan melayani orang yang seperti itu untuk debat. Buang-buang waktu, ujar Gus Baha. Bujur juga, talawani orang bungol debat kita nonton tempat bungol. Orang bungol tuh tetap keras pendapatnya ada ya. Kayak apapun, siapapun, aku tetap artinya kepingkut dan pendapatku. Padahalnya bungol. Dipadahi dalil-dalil tetap inya kada menerima. Maka hindari berdebat dengan orang bungol. Hindari itu. Orang-orang hanyar hijrah ini tapalajari ilmu khilafiyah, akhirnya mudah menyalahkan orang lain. Tapalajari nang kayak itu toh. Dan fanatismenya ini nang kuat benar, fanatik buta. Hanyar hijrah lalu umpatan, fanatik butanya terlalu kuat, akhirnya menyalahkan kepada orang yang tidak sehaluan dengan mereka. Ini nang kita soroti wayah ini. Nah makanya untuk mendakwahi orang-orang yang sudah masuk kepada hijrah ini, arahkan mereka kepada ilmu fardu ain. Ngaji fikih tuntung-tuntung, ngaji tauhid tuntung-tuntung, ngaji tasawuf masak-masak, supaya inya nyaman menghadapi kehidupan di kemudian hari. Fikih itu mengaji, pian jangan kada mengaji, kena bungol masalah agama. Membungol masalah agama ya, nambah udu 5 kali bulik tak. Tuntong basuh batis baamin, budu pulang, mulai muha, tuntong ke batis baamin pulang. Sampai 5 aja kawan apa, bila aku tak kantut sekali aja ada 4 lagi cadangan. Itu bungol ngarannya. Padahal budu tuh ngarannya bekantut sekali rakai berarti anda. Biar hendak terjadi dulu udunya berapa kali, biar bila tak kantut sekali batal. Nah bila tak kantut sekali batal, tapi mun bekantut 2 kali kada batal. Itu bujur tak? Bekantut 2 kali kada batal. Nama anak kada paham lo 2 kali ya bunyinya. Put jangan tuh kada batal berarti jar. Itu bungol ngarannya. Maksudnya kantut pertama wudunya sudah batal. Kantut nang kedua apa nang dibatalkan? Itu dipahami bujur-bujur. Pikih itu mengaji pikih bujur-bujur. Jangan kada mengaji. Babasuh bakameh itu belajar. Ya Allah pikih melajari kita istibro babasuh bakameh. Nah diurut sampai 3 kali. Nah, dari hujung ke hujung. Ini babasuh bakameh kapalanya dijantik. Becor tuntung mau tek menjantik kepalanya. Maulah langis nah kayak itu. Kada mau langis. Tetap bejantik ngapa siapa malah jadi bejantik, mana dapat sanatnya bejantik. Orang istibro ya bejantik. Nah makanya belajar ilmu agama itu belajar. Basuh bakameh, basuh behera belajar, baudu mandi wajib belajar. Jangan asal-asalan. Timbul mandi wajib atahiyatul bacaannya. Jurang lah mandi wajib atahiyatul. Salah ya nyembini Rabbil Firli nang bujur. Berdua debat mau mana gigir bangun nyemin tuha nama-nama nang bujur salah aja nyauma berdua nang bujur Allah mahdina fiman hadait nyauma bungol aja juga. Nah sudah tuntong beti 3 gigir bangun paninian paling tuha japaninian salah buhanmu beti 3 nama nane nang bujur jan ini buhanmu mandian aja niatnya aku nanggung berdaan tenang aja jan ini aku nanggung berdaan. Nah, judulnya bungol sarumahan tuh ya kayak itu tuh.
belajar fikih, belajar tauhid, belajar meminandui siapa nang disambah. Awwalu wajibin 'alal insani ma'rifatul ilahi bistiqani. Itu Allah dalam kitab Az-Zubat. Orang kewajiban kita yang pertama mengenal Tuhan. Siapa Tuhan kita yang kita sembah? Tauhid tuh mau bahas mempelajarinya. Tasawuf belajar bagaimana cara kita beradab. Oke, menurut fikih sah, menurut tasawuf belum tentu bagus. Misal lakian sembahyang baju singlet, bagus kada? Sah kada? Sah. Bagus kada? Kada bagus. Menghadapi bekal aja purna baju singlet. Bekal itu pembekal. Bahasa kami di kalau bekal. Menghadapi bekal purna baju singlet nyerengau bulu katiak. Purun lah, ada purun paling menghadapi Allah Ta'ala. Nah itu. Jadi kita dakwahi orang hanyar-hanyar hijrah ini, arahkan kepada ilmu yang fardhu ain. Terakhir, tantangan dakwah terakhir ini ada pada level ulamanya. Ulamanya pulang nih. Si ulama ini sudah membuka pengajian, tapi ulama ini kena virus ananiyah. Paham pian virus ananiyah? Ananiyah itu artinya keakuan. Si tuan gurunya hendak minta akui, si tuan gurunya hendak minta hargai, si tuan gurunya ada untingan di baliknya berdakwah, sehingga inya selalu minta hargai, apalagi ditambah urusan dunia yang sangat mudah didapat oleh mereka, sehingga membuat mereka lalai dari tugas dakwah itu dan condong bukan kepada mengajak orang untuk kembali kepada Allah, tapi ia mengajak supaya orang katuju lawan dirinya sendiri. Bukan dakwahnya tuh mengajak ke orang lari kepada kembali kepada Allah, tapi mengajak orang lain supaya katuju lawan inya. Kayak itulah. Inya dapat panggung terus, supaya kawat tampil terus, supaya diundang orang terus, sehingga mudah meraup kekayaan dunia. Ini PR bagi yang sudah mencapai level ustaz, level ulama yang membuka pengajian. Makanya tadi sudah kita bahas di yang pertama, kunci dakwah itu supaya berhasil ikhlas. Ketika kita ditunjuk oleh Allah jadi tuan guru, dipilih kita nih bisi ilmu lebih pada orang, kita gunakan ilmu kita baik-baik, yang ikhlas. Niat kita memang membimbing masyarakat, tidak minta akui. Orang menghargai kita, alhamdulillah. Orang kadang menghargai kita, tidak butuh itu. Kita tidak perlu itu. Yang penting tugas kita ini menyampaikan dakwah. Ujar Sayyid Muhammad Al-Maliki, tugas kalian itu dakwah. Masalah orang setuju atau tidak itu bukan urusan kalian. Allah yang akan memberikan hidayah. Tugas kita tuh menyampaikan. Ujar Habib Zain bin Sumit, tidak perlu dakwah itu dipoles dengan kata-kata manis. Yang penting keluar dari hati, maka dakwah itu akan mudah diterima oleh mereka. Itu intinya ikhlas juga. Kalau toh di level ulama ini ternyata ulamanya melenceng dari niat dakwah, maka justru yang akan kita lihat ulamanya sama pada ulamanya bakalahian. Kenapa maka bakalahi? Berebut panggung, sama pada hendak tampil. Orang ngintuh aja terus diundang, aku kada. Orang ngintuh aja baca ceramah, aku kada. Kenapa maka sarik naga itu? Karena ada ananiyah, sifat keakuan. Aku ini talim padanya, aku ini taharat padanya. Kenapa aku kada dipakai? Bisa muncul dalam hati seperti itu. Dan ketahuilah oleh kita barataan, tuan guru itu tidak maksum. Tuan guru itu bukan kayak nabi. Tuan guru gini bisa salah. Jadi mun biar melihat tuan guru salah dimaklumi. Jangan biar menganggap guru aja bisa salah. Ya baik kayak itu aja. Guru nih manusia juga, lain malaikat. Bisa salah. Membaca dalil bisa luput tuan guru. Asa ingat asa kada. Ma'arti bisa luput karena sirin manusia, tidak lepas daripada kesalahan. Nah, namun yang kita kehendaki si tuan guru yang berdakwah ini wajib mengedepankan ikhlas, tidak mengharapkan apa-apa, apalagi menginginkan barabut hendak tasaddur fil majalis.
tampil di majelis. Jangan demikian. Nah ini PR gasan kami yang pian katakan sebagai ustadz, kami yang pian katakan sebagai tuan guru. PR kami bagaimana caranya kami agar menyampaikan dakwah itu ikhlas. Terakhir penutup, bagaimana dakwah yang dikatakan ikhlas? Apakah dakwah itu kada boleh menerima imbalan? Ataukah seperti apa? Itu jelas secara gamblang Habib Zain bin Sumit jelaskan dalam kitab beliau Manhajus Sawi. Kata beliau tipe orang ma'ajar itu ada 3. 1 lil hisbah, ada nang ma'ajar itu bujur-bujur karena Allah kada ada mengharapkan apa-apa. Hisbah itu kan ihtisaban, karena mengharap pahala. Adalah tuan guru nang itu ada. Sidin sugih mobil Alphard Sidin mun kada 5-6 bisi Alphard lawan Velfire, belum nang Hiace kan apa bacanya kita, tulisannya Hiace bang, apa bacanya Hayes han, lain tulisan lain bacaan kayak itu bang bahasa Inggris tuh. Tulisannya THE dibaca de, aturannya THE, aturannya kan THE itu. Ada Sidin bisi mobil itu, banyak mobilnya, duitnya sebulan paling minim hasil sarang beliau 300 juta itu sebulan. Belum lagi emas beliau 32 kilogram. Sidin bisi emas 32 kilo. Maka kemanapun beliau berdakwah, beliau mengatakan aku jangan dibari. Aku duit banyak di sini, buah ranjang 3 miliar banyak aja, kita buah ranjang benang lawawara ada duit 3 miliar ada. Sidin sugih ini nang bujur-bujur ma'ajarnya lil hisbah, itu nyata bujur sudah ikhlas. Tujuan Sidin kada hendak mencampuri apa-apa dalam dakwah. Lalu yang kedua, ada tipe dakwah yang memberikan persyaratan. Hakonlah japanitia ma'ajar di masjid kami, hakon aja Sidin, setiap malam aku siap datang ke masjid Buhan Pian, tapi persyaratannya 1, tukarakan aku pertama full. 2, bookingkan aku kamar di Aston sebuting. Jersidir misalnya, bolehlah ma'ajar kayak gitu. Dalam kitab itu disebut wahada mukhtalaf, ini diperselisihkan. Tapi wal arjahu al jawaz, pendapat yang paling kuat mengatakan boleh. Jadi mentuan gurunya minta kayak itu, aku berdakwah pada Buan Pian tapi bookingkan kamar lah di Hotel Kindai, wah misal, atau di mana guringnya misalnya, atau ini misalnya sebarang aja tuan gurunya, mana aku maju barang kada jauh lagi, misal kayak itu. Malah lain bahasa sambatan. Nah itu tuh boleh Jasidin, pendapat nang paling arjah, nang paling rojih. Tapi ngarannya mukhtalaf, bila ada ikhtilaf mun kawatu dihindari. Jangan kita memberikan persyaratan. Nah pernah ulun diskusikan tentang nomor 2 ini dengan guru kita. Jadi ulun mana guru, amun dibolehkan guru memakai syarat, kayak apa pendapat pian mengenai tuan guru nang berceramah memasang tarif? Itu perlu dibahas. Kayak apa pendapat pian mengenai tuan guru nang berceramah memasang tarif? Kan di sini wal arjahu al jawaz. Boleh. Berarti bolehlah guru jualan manyake orang berdakwah tuh memasang tarif. Lalu Sidin berucap kayak ini wan ulun. Ya Nur, coba ikam bidakan mana ta'lim, mana tausiah. Dakwah itu kan macam-macamnya banyak. Yang dimaksud Habib Zain tadi at-ta'lim, ma'ajar tuh kitab belajarannya berwaktu dan berkesinambungan. Beda antara ta'lim dengan tausiah kata beliau. Kalau ta'lim dibolehkan mensyaratkan seperti itu, maka tausiah kata beliau beda dengan ta'lim. Kalau ikam Jasidin bertausiah lalu ikam mau pasang tarif, coba ikam samakan dulu tausiah lawan ta'lim sama apa kada? Belain dulu. Ta'lim tausiah nih sakali sabagas aja kayak gini, nah tausiah ngarannya sakali sabagas mahnya boleh. Mbah tuh nggak tahu lagi apabila kembali pulang, nggak tahu lagi itu tausiah ngarannya. Nah makanya Jasidin pulang kita kembalikan ke hukum kampung, hukum adat setempat.
Orang kampung Jesidin menganggap bahwa batarif bagi tuan guru itu kada baik. Itu anggapan orang kampung. Maka Jesidin bisa jadi al-adatu muhkamatun, nang beradat di kampung ini dijadikan hukum. Orang kampung menganggap batarif itu kada baik, maka sebagusnya dihindari. Itu komentar Sidin. Nah, jadi mau ada nama masang tarif toh kada bagus menurut masyarakat. Nah, alhamdulillah kami pribadi dididik oleh guru kami, bila baca ramah itu kada boleh batarif-taripan, kada boleh nang bahasa sakian tuh kada boleh pian. Inggih nang kalau bang sakian pokoknya kada boleh bahasa sakian tuh kada boleh. Nah, minta. Bujur juga ada aja nang takon. Guru aja berapa nah hajar? Berapa? Ulun kada bisa nang itu. Ditakoni nang itu kami paling anti deh pian. Asisten ulun tuh di WA orang, asisten juga ulun wahene Ustaz bukan dia. Nggih, asisten juga kita. Nggih. Jadi jar guru yang nur tuh berapa rajin ya astagfirullah ja anak buah ulun. Guru tuh kada bisa nang itu. Pian hendak memberi kami terima, tapi pian kada memberi kada apa-apa. Kada apa-apa, bisa paling diingatakan. Aduh itu. Orang memberi sambut, orang kada memberi hadangi. Nah itu tuh begaya, putingnya tuh begaya jangan dianggap. Itu timbul kena ada nama natak andanya di TikTok bahaya deh seru tuan guru mata duitan ngene jar. Nah itu tuh ya biasalah netizen maha benar. Nah itu tuh pang, pada orang begaya jangan kayak itu orang paham kisahnya. Jujur biar ulun kada bisa, dan guru sudah mewanti-wanti lawan kami. Buhan ikam bila wani berceramah memasang tarif, aku kada mau murid lagi. Dan itu bagi kami peraturan yang sudah ganal pagarnya gasan kami kada komaranjah itu. Nah kayak itu diisukan ulun masang tarif 50 juta di mana? Guru yang nur tuh bila sekali ceramah 50 juta dalam hatiku 3 kali sehari aku ceramah guring lagi imbahnya. Sekali 50 sehari tah 200 juta. Bapak bahimah-himat esok ceramah pulang bubungulan baik guring. Nah, tangah 200 kawa babini balu pian. Bujang kawa tah 200 tuh napa? Han ada aja nama isuakan imbah 50 juta hilang turun. Wah ini aja 20 juta aja lagi jar. Karena orang kada sanggup menjangkau aja 20 juta. Dalam hati ulun di mana nambah ceramah memberi 20 juta tuh di mana? Cari panitianya memberi 20 juta tuh di mana? Cari orang kayak itu. Jangan ujaran. Imbahnya turun pulang maulid tahun tadi guru yang nur tujar kada mau diundang pun kada 5 juta. Dalam hati ulun coba ikam cek takun nih panitia nama undang berapa menyangwe sakali batakun melan panitia kami aja panitia 5 juta beri. Nah ya lo kok aja padahal tambah lujur bener tambah lujur padahal kada ada juga kayak itu rumusnya bila orang memberi disambut orang kada memberi kada apa-apa kayak itu. Jangan tapi mau. Nah, itu mau benar bila batarif itu kada bagus. Nah, itu yang nomor 2. Terakhir nomor 3 ada tuan guru itu nang mengajar tidak mensyaratkan apa-apa. Tapi bila diberi orang sidin mau menerima. Bila orang memberi terima sidin aja. Dan ini telah dikerjakan oleh Nabi SAW. Kana sallallahu alaihi wasallam mu'alliman lil khalqi. Nabi kita itu mengajar gawian sidin. Wa idza uhdiya qabila, apabila Nabi diberikan hadiah Nabi mau menerima. Salah lah orang menerima hadiah? Kada. Mun orang disangui hadiah tarima. Ujar Imam Ahmad Ar-Rifai rumus kita tariqatuna mabniyatun ala salas. Tarikat kita ini dibangun atas 3. La nas'al kada boleh minta, wala narud kada boleh menolak, wala nadakhir kada boleh menumpuk. Mun orang memberi la narud jangan ditolak, sambut. Buat ranai, jangan betunjulan. Jangan buat ranai, apa susahnya? Orang memberi kita mintalah. Kada orang memberi buat ranai.
Bahkan orang yang memberi ituan guru itu gonol kada pahalanya? Gonol. Bukan dalam kitab Bughyatul Mustarsyidin. Level sedekah yang paling tinggi adalah diberikan kepada orang alim. Lipatannya 900.000 kali lipat. Makanya sedikit kita memberi itu ada pahalanya, apalagi banyak. Banyak lagi pahalanya. Makanya bila memberi orang alim itu jangan sedikit, banyak-banyak. Kayak itu bujuran itu dalam kitab ulun kada mengarang kada. Nah dinto kisahnya toh. Jadi intinya bila mengajar itu nang ikhlas, mudahan kita kawa ikhlas berataan. Kesimpulannya pembahasan kita malam hari ini, Rasulullah sebagai juru dakwah dan tugas dakwah itu kembali disambung oleh kita barataan. Maka ayo kita sama-sama berdakwah sesuai kebisaan kita masing-masing. Yang ilmu dengan ilmunya, yang berduit dengan duitnya, yang gagah dengan tenaganya, yang punya jabatan dengan jabatannya, yang kada kawan apa-apa tadi tulisankah, apakah itu semuaan bisa jadi untuk dakwah. Dan sasaran dakwah pian lihat siapa orangnya. Ini level awam, ini level hanyar hijrah, ini level orang-orang berilmu, cara dakwahnya beda-beda. Itu kesimpulannya. Jadi walhasil yang paling harap dalam dakwah cuma Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah yang dapat ulun sampaikan, kurang lebihnya minta ridha, minta halal, minta maaf. Lebih sajam ya Allah, astagfirullah. Minta rela lah lebih sejam berceramah tadi. Minta ridha, minta halal, kalau pina kepanjangan kalawasan ulun minta rela, kalau ada salah sekali lagi minta ridha, minta halal, minta maaf lan pian barataan. Demikian mudah-mudahan yang hadir semuanya panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, qabul barataan hajat. Nang mana lagi garing lakas ampih, nang mana hutang lakas lunas, nang mana belum kawin lakas kawin, nang mana belum anak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak-anak aja paasian, salihin salihat. Mudahan kita barataan hidup berberkat, selamat, bahagia, sukses dunia sampai akhirat, hidup beriman, wafat membawa iman, masuk surga bighairi hisab, terkumpul lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bijahin Nabi wa ahli baitih wa bi barakati hadzal majma' fi hadhihi al-lailah al-mubarakah ya Allah ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin wa lafu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.